Читаю тексты Pertti Tarante. Kürzet. Meil pyhänpäivän murginaks pastettiin kagrast kürzet. Uzran suurimes da maidos keitettiin kuaš. Šida kuašat pandi šiudami kürzele i kürz punalti kolme čupıžakš. Šit lyketti edei šiodavakš. Oli blütsal sulattut voit, ise kürz painenti voihe. Eres painoan ylen äijäl. Šida sanoti, tolkoi painau, davji molam pačurat kiandelau. Miks painat äijäl? Miks? Kamagedamp on.